Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut spille mer e Promi-Quiz, dat heescht mir sichen den Numm vun enger bekannter Persoun an dofir hu mer hei lénks 15 Froen an hei riets 15 Äntwerten an elo musse mer d'Froe mat den Äntwerte kombinéieren. Fro Nummer eent, Moien, wéi heeschs du? Bon, dat ass natierlech hei, awer dat weisen ech iech zum Schluss. Dann zwee, Wéi al bass du? Dräi, Wou wunns du? 4, Wéini bass du gebuer? 5, Wou bass du gebuer? 6, Fëmms du? 7, Wat fir e Beruff hues du? 8, Wat fir Sprooche schwätz du? 9, Hues du e Baart? 10, Hues du e Brëll? 11, Hues du Kanner? 12, Hues du vill Suen? 13, Hues du en Hobby? 14, Wéi ass deng Handysnummer? 15, Merci fir d'Gespréich. Voilà. An da kucke mer eis dat mol un. Also hei. Moien, wéi heeschs du? Bon, dat ass hei. Eent. Wéi al bass du? No, ech hunn 52 Joer. 3, Wou wunns du? Jo, hutt der et fonnt? Ech wunnen zu Los Angeles, dat ass eng Stad, do soe mer dann zu. 4, Wéini bass du gebuer? Ja, dat ass just een Datum hei am Text. Dat ass dann 4, den 30. Juli 1947. 5, Wou bass du gebuer? Wou bass du gebuer? Zu Thal an Éisträich. So. Äh, 6 fëmms du? Heiansdo fëmmen ech, passt op d'Inversioun op. Äh, 7 wat fir e Beruff hues du? Ech si Schauspiller, Acteur. Dir kënnt och soen, ech sinn Acteur, jo. Wat fir e Beruff hues du? 8. Wat fir Sprooche schwätz du? Ech schwätzen Däitsch an Englesch. Oh jo. 9. Hues du e Baart? Hues du e Baart? 9. Ech hu kee Baart. 10. Hues du e Brëll? Ass hei. Ech hu kee Brëll. 11. Hues du Kanner? Ja, hutt der et fonnt? Hei. Ech hunn e puer Kanner. 12. Hues du vill Suen? Ja, hutt der et fonnt? Hei ass et. Ech hu 400 Milliounen Dollar. Majo dann. 13, Hues du en Hobby? Hues du en Hobby? Ah. Ech maache ganz vill Sport. 14, Wéi ass deng Handysnummer? 14, Meng Handysnummer ass geheim, secret. An zum Schluss de 15, Merci fir d'Gespréich, Äddi. Ah, dat ass direkt hei vis-à-vis. Gär geschitt, Awar. Sou, dat sinn d'Informatiounen. Wësst der, wien dat ass? Jo, méi haart, ech héieren iech net. Da weisen ech iech eng Foto. Eent, zwee, dräi, hei ass se. Jo, lo wësst der, wien et ass. Voilà. Mir kennen en alleguer. Dat ass den. Weisen ech iech dat do. Dat ass den Arnold Schwarzenegger oder mäin Numm ass Arnold Schwarzenegger. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach zum Schluss déi 3 Bicher, mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Verbentabellen op Lëtzebuergesch gëtt et op Franséisch an op Englesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.